Ke mhuu wa daula waeleze njia ujenengwa ndo lazimu, sha ika haisa njia yapvo sisi ma journaliste, Wakati nda unu wo raisi ngondo no waswili, ili yadje yatsamie e voirie ya Volovolo, ne pare yatriwa harumwa mraya wa Sanfili, pvwadzima no mraya wa Oasis. Wakati nda unu wo raisi ngondo no waswili harumwa le tengwe, harumwa o mraya wa Sanfili, ikao nde mahafali yaendeleao leo tarehi 23 ya novembre 2019. E pare ya Sanfili ne voirie ya Volovolo, ne pare ya Oasis, ngazendao na kutsamilwa. Sanfili ngaliyo yapvo. Alkamari ngaliyo yapvo. Oasis. Ewa, ewa, kamili, kamili. Nane ngazi na kamili. Ekomori kamili. Nakatiane ni wambeni kaya. Shime, zigeregere. Haukaya, ye mhuu wa daula, Son Excellence, Monsieur le Président Azali Assoumani, le Président Azali Assoumani, Son Excellence, le Président Azali Assoumani, haisa ngudjio harumwa ye place yahantsiwa idje ifanyishiwa shuhuli, yaani ye place ya Sanfili. Nganyi pvwadzima ne réseaux sociaux yahe mtrangazadji wahanyu Agodan, Bahaudin Yusuf rangu Sanfili, ndo rendelea ne mahafali ya mtsamio, e pare ya Oasis, ne pare ya Sanfili, ne voirie ya Volovolo. Apvo nge raisi ngondo no utsengelea harumwa le tengwe. Ye makati nda mayo watukufu. Le Président Azali Assoumani. Ye makati nda mayo. Haisa. Harwasili. Harengwa ni mwananya gouverneur, Madame Sitti Farouata. Hadungana ndaye kamarada, le garde présidentiel, le ma ministre mbali na mbali, wesa wasili. Na wono, président de l'Union républicaine, le président Azali Assoumani, makati nda mayo, haisa, uliko wananya, doyen Hassan Mohamed Ali, uliko ye ma ministre mbali na mbali, emihono, esayo, mjenda ya kesi, ovanu wala shini ya kesi. Watukufu. Ye makati nda mayo, ye mhuu wa daula, Son Excellence, le Président Azali Assoumani, wa upvwadzima ne madhwamana wahe wontsi pia, wesa wawaswili. Pvo waswa wahe hazi, ika ye mhuu wahe daula, haisa, akantsi, yapvo, si watukufu, radunga yapvo. Ngadjo urenga baadhwi za mapicha. Esa iyo, ye mhuu wahe daula, ngudjo kantsi. Ekipa ndzima ya urenga mapicha, esa iyo, ngadjo uredjei, pvanu walazimu uredjei. heshima. Ngapvo le shengwe. Marahaba, watukufu ikao, ikao, Tasnim, marahaba. Wandru na wabari. Nari dakika nusu na basi. Watsona hazi ntsuko yontsi. Na mtieze mau ridjo halisa. Eze mauna zirohe. Marahaba. Marahaba. Delio. Marahaba. Kwezi Mheshimiwa le Président de la République, Son Excellence Monsieur Azali Assoumani, Bwana Gouverneur wahe isiwa mdjidjingo sha Ngazidja, Madame Sitti Famata, ma ministre wontsi pia wahudhuria pvanu usiku wa leo, hususwan le ministre Bwana Harusi, ikao nge harumwa ye barnamaji ya usiku wa leo, le ministre wahe aménagement ne territoire, kwezi ma directeur wontsi pia, ma DG, ma conseiller, watukufu wa Komori ikao ngwao pvanu, haume na mshe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ho munasaba waho mtsamio wahe shuhuli inu, omtsamio shirasmi wahe pare Oasis Sans Fil Volovolo, ye barnamaji ya usiku wa leo ikantsi he namna inu. Ngamdjo mnikani ye Qur'an al-Karim, ikao ngedjo somwa ne mnashioni wahangu, Monsieur Djaber Alidi. Amara ya pvili, mot de bienvenue, ikao ngedjo tolwa ne doyen wahe mairie ya Moroni, Hassan Mohamed Halida. Ngapvo djenda hamara ya saya, watolwa discours yahe ureprésenter eshindo sha Volovolo. Ngapvo djo tolwa discours ya saya, ikao ngedjo tolwa ne directeur wahe entreprise CGC, Monsieur Ly. Opvo hari yapvo, mze watru, mze Sule Abdulbak, ngudjo kana le kalima la udjitekeleza ha munasaba wahe hafla inu, ho mraya wa Sans Fil. Hamara ya saya, ngwadjo tolwa discours, ikao ngedjo henda no tolwa ni ye ministre wahe aménagement ne territoire, Abdallah Said Saroumaya. Hautimizi, ngamdjuwao ye mhuu wahe daula, Son Excellence, Monsieur le Président Azali Assoumani, ngudjorenga omrongoo ili omsizoni ritowe fatiha, ribaye eshughuli yenu. Apvasa nganiparo ni mwana hangu, mnashuhuni wahangu, Jaber Halidi, yadje yarinike i Qur'anul Karim. Ngaridjo towa ye fatiha randzi, mze wahangu, doyen, fatiha. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها، وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم، طبتم، طبتم فادخلوها خالدين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم، طبتم، سلام عليكم طبتم، سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده. الله أكبر. كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هل جزاء الإحسان إلا Eliyo ndjema, lazima zilipvwa ndjema. Apvasa ngadjo para mtukufu doyen wahe mairie ya Moroni, mtukufu Hassan Mohamed Khalid. Tafadhali. بسم الله الرحمن الرحيم. Tengu djitukufu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwezi mheshimiwa mtukufu, raisi wahe daula ya Komori. Al-Imam Azali Assoumani. Rehema na amani dju yahe. Kwezi mtukufu, raisi katiba hanu, Mufti al-Akbar, Sheikh Hahe Djohar. Kwezi mdzadze, nambari wa handa, wahe daula. Mheshimiwa Bibi Amda. Kwezi mheshimiwa Bibi Siti Farwata. Gouverneur wahe shisiwa sha Komori sha Ngazidja. Kwezi watukufu mawaziri. Secrétaire d'État, samahani. Sha namdjoka radhi kwezi. Nivumbuwe madzina ya mawaziri wararu, kawo nde wenyi haswa ishuhuli. Mheshimiwa Said Ahmed Sheyan. Waziri wa Imani. Mheshimiwa Abdallah Said Saruma, kwa mwandzani wangu. Waziri wahe djetengezo lahe ntsi. Emdzima djakume. Mheshimiwa Mohamed Daoud. Waziri wahe ze habari za ndani. Mwanama mwandzani wangu, préfet wahe le davu la Hari, Salim Mohamed Swali. Watukufu kwezi mameri mlo pvanu, wahe Ngazidja ne masiwa yontsi. Watukufu wazee wa mdji wa Moroni ne wahe Ngazidja, rehema na amani na zimwendelee. Watukufu wa djamalifu heze daraja zahanyu zontsi. Tsihindi pvanu kwezi. He daraja uka mi nde doyen wahe municipalité yahe capitale. Yapvo mi nde doyen wahanyu nyontsi mlumane. Ili nizime pvanu. Nimlahikini ha ruhusa yahe emwanatsu maire titulaire waho mdji wa Moroni, Mohamed Daoud. Pvamwedja na bibi Alawiya Mhidini, troisième adjoint. Nano wandru hazi, ha utimilifu wahe mairie ya Moroni. No wadzadze watukufu. Wahe shule za Volovolo. No mraya wa Sanfili na wazisi. Wanimisa pvanu kwezi nidje nimlahikini. Lidje litukuze shuhuli inu. Ikao irengewa miadi ne raisi wahe daula. Zatekeleziwa ne waziri wahe mali. Wakati rakame e kampani yahe utsaguzi wa raisi wahe daula. E miadi iyo kwezi tsitambiri itekeleziwa, tsasi ngasi pvanu leo ngariziwonao tsitambiri. He jitihadi yahe le shirika la Shini wandzani watru, mwinyi hazi ndjema, idjisawo leo kwezi ridja, ridje ritsamiye ye ndziya ya zingiza Volovolo, nane ze ndziya zilo wazisi. Ye mrenda kwezi Raisi Azali Assoumani. Miadi tsitambiri sha zitrendwa kwezi. Kwezi, Saidina Raisi, karadhi kwezi, ba ntsina udjuwa uziya makalima yahangu raha nidjatekeleza utraramuyo kwezi ulo na wakazi wa Moroni. Ngapvo utraramuo hauka ngadjo kabili élection municipale. Na élection municipale kwezi iyo mipaka yahe territoire communal. Communaux. Kwezi e capitale yahe ntsi Moroni, ngwaona wo mpaka, e mipaka yahantsiwa kirasmi rangu 1962. Ena pvo ne bahe Azali mdjwa sheo. Iyo nde hali ya raisi mwendza imani kwezi. Udjo sheo. Yapvo kwezi mipaka iyo ikantsiwa kirasmi rangu 1962 wakati raka harumwa autonomie interne. Yapvo ngasi harumwa colonie. Idja kwezi rirenge istiklali yahatru. Le baraza la mawakala, Assemblée nationale, ivote sharia yako hakikisha ye sharia sha 1962 ya uhantsi ye mipaka harumwa Komoro huru yahe kapitali yahatru. Kwezi baadhwi ya midji jirani ikao wanduzatru, wananyasi wa karibu nasi, ngwaritiao harumwa hofu hayina wakati. E wazee wa mdji kwezi heshe imani shahawo. Kado zindji wazihe wanazidjana wa Moroni ili watsodjokana utungu. Sha kwezi Saidina Raisi, Sisi Moroni ridjuwa kaya mwinyi mipaka ya ntsi ni daula. Ni daula wawo tsi ndo wakoswalifu mipaka baina mdji na mdji. Yapvo nge sisi kwezi relewa, wazee waelewa, yapvo nde mana wasubirisha wanazidjana. Hayini wakati wandzo wahe utungu, wambe kwandza wa riposte, owazee washinda wawamakinisha. Sha hata ndi. Yapvo nge kwezi, ngaritsahao kwezi. Osoni mwa idaula, ngarendo rakabili élection kwezi. Raha redja ndjia ma élection kwezi, emipaka yahatru djwandza isteilwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baanda rishiliya idoyen wa mairie, apvasa ngaripara Mama Bilal, dzina lahe shindo sha Volovolo. Ewa, assalamu alaikum. Assalamu alaikum, tengo djitukufu, mwahudhuria pvanu. Ngarishukuriyao Mwenyezi Mungu mwinyi uriumba ha handani, na ne raisi wahe daula yatrendeya ye shuhuli inu, bazi ni ndjema zahahe zamdjisa, lelo tsi handani. Leo tsi handani. Ngarishukuriyao Bibi Siti Farwa, kazi ndrongo yarambia, harumwa mahadisi mendji rizihadisi, na zina heri dja lelo, ngarizionao. Na ne mawaziri yahatru, na mkeradi, ntsi wazee mawaziri pia pia ridjo rema dzitso, ngaridjo wajimlisa, wontsi pia pia. Riwashukuriye, zendjema wazirendeya, warirendeya, zinu wazirenda Mungu sha kwadja rirendeya. Wakati kao hamba norenda, ngarishukuriyao, ela mairie ya Moroni, heze juhudi zahao pia, ngarishukuriyao ze ministri mbali na mbali, ngaridjibiwao ne ze juhudi zahe, eshe mkuu wahe le bwankanga, ministri Shaimani. Na mnisamihi wakati rongowa nayi baro nintsi zengelo dja pvanu mkeka ndindinda. Na mnisamihi. Apvo nge, usiku wa lelo unu ridja pvanu hohimidiya, zendjema mwarirendeya, apvo ngapvo mwana hatru. Ministri Kiki. Wonde mbawolozo. Wokaridjadjo mliwaza. Basi na mwana mmahatru Belu. Wokaridjadjo mrantsi. Basi na bibi nambari wanda, apvo na Musa Mibata mbeka tsilongwa nanje bidondo samiwa. Wokaridjadjo mrantsi bibi nambari. Woka umrantsi, mwamba na urenga. Zendjema zahahe, zo ngazimomba oduwa, pvatsina ukari zamba. Okawamba zindji ngarizionao. Apvo nge usiku wa lelo inu mi ntsuka mle ntsidjondja tsirongowa nayi ba ngamdjo mdru rongowa nyumeni kapvo etsolori ndinda. Tsikadjani weshe marahaba, nishukuriye, ela mairie ya Moroni, macheki ze juhudi zinu nazifanyao na mwili, wontsi pia, wontsi mfwana, tuwani wontsi pia, wapveshela marahaba. Wao warenge, warenge. Warenge zendjema ukao, nitsidja, nitsidja hasa mama. Tsino shida niwakumbe hamtima, hamtima, tsidjore madziko. Sawa, warenge zendjema izo pia, rihimida Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum. Tsidjondja. Mama Bilal. Apvasa ngadjo para e directeur wahe, général wahe société CGC, Monsieur Ly. Aussi, société kao, wanu nde wenyi fanya rugby. Monsieur Ly. Karibu. Je parle chinois. Salam alaikum. 尊敬的总统先生，尊敬的各位部长先生，尊敬的大哥老岛主先生，尊敬的第一夫人，尊敬的议员们、女士们、先生们。 Bwana Raisi wahe masiwa ya Komori, mdzadze muhafidhu wahe lesiwa la Ngazidja, mdzadze mlezi wa mwando wahe masiwa ya Komori, waheshimiwa mawaziri, madhwamana mbali na mbali, tengwe djitukufu, assalamu alaikum. 今天我们再次相聚，共同庆祝福禄福禄还有瓦吉斯地区两年项目竣工。在这样一个喜庆的日子里，我跟大家一样非常高兴。在此，我代表我们CGC向所有来宾致以崇高的敬意，并表示真诚的感谢。 Ngondana hamara ya saya hautsania kirasmi ne pare, na awazisi dja samfili, nane eshe kombe sha Volovolo, na mrengo, efuraha yingi na yingi ngilo pvanu, nishukuriye omdjo hanyu pvanu, yokana inu furaha nkuu, ikawo ni pvanu tsi pvanu siku ya leo. 福禄福禄市场和瓦吉斯路这几个项目是阿扎利总统还有财政部长亲自主抓的紧急工程。 Pare ya wazisi, ni pare ukao, heze juhudi za bwana raisi nane sirikali yahahe, ikaye pare ikao ikana tabu ha windji ha windji, harendao na uivumbuwa pvanu. Ketsina mpaka yasome shishinwa hakuu, mana kamnahelewa. Kene sokana ye pare inu, inu pare ukao hene mdzima mlo pvanu kudjuwe tabu kao ikaya harumwa ye pare wazisi. Ukana wanadamu wotso henda wao wakotabiha, ondro magari. Ridja hunu na mashine sha Volovolo, handani yeye hudja pvaya dja hunu mba inu hali ya madani, hawono tabifu kao ukaya harumwa shino shinu. Heni yadi hama ndeli razamba waziri nane sirikali wairenga wafanya ruturu mlionao hanyu ntsi pia, na ye ngurengo baada ya zihazi za hisa, haurengo kweshela marahaba le tengwe djitukufu lilo pvanu, ne umsaidio hanyu nyontsi pia. Hahenda na utimizi, harumwa upande wa heze ndzia zinu, ngurengo wa hali na udjibiwa heli ukao, hafanya hazi pvadzima nanyi nyontsi pia, yeye ngudjo djana kado pvanda mwana, litso harumwa hazi yako wakofanya, ngudjo djana poto 10 ukao, wadjuba na mwenje ukao, beshale, na masimu. 总统先生非常重视科摩罗人民的改善交通条件的呼声，由政府财政出资，尽最大努力去修缮公路。这充分说明总统先生领导的科摩罗政府是真正做事、有效率、有魄力、务实的政府，关心民生，关心基础设施建设，着眼于科摩罗的未来经济发展。 Amini ze fikira zahe bwana rahisi nane sirikali yahahe, ukana unapezwa matso walo nuwo hendese Komori, weibehe dju, amina, aminifu ukao ngwadjo waswili, ukao watrende wa ndzia, harumwa ze ndzia, wadjo enda hana za saya na za saya, na mi ngami miongoni mwao, hautowa fikira na uramvu, hata ili waswili. 在这里，我要感谢摩洛尼市长先生，还有警察局的负责人和现场的警察们，还有项目的协调人Monsieur Dani，还有项目的顾问Monsieur，顾问呀，在施工过程中给予我们的帮助和支持。 Ngamwendo no kweshela marahaba, mongoni mwa ze hazi zatru na kufanya zinu, ni kweshela marahaba ye wizara yahe mali, nane wizara yahe le bundo ne ze ndzia, watsina uduwaza ye mera Moroni, nane wandru hazi wahahe ukao washangiriya harumwa ze hazi zahatru, watsina uduwaza ye coordinateur bwana Bakari Maesha, nane wakazi wakodjihundra harumwa ze ndzia wakofanya ze hazi, una Volovolo, una wazisi, ukao watabisha, wende stahamiliya hata riwaswili pvanu. 在未来，我们中地集团还将在科摩罗继续发展下去。我们已经来科摩罗5年了，我们希望以后一直参与，积极参与科摩罗的基础设施建设，与科摩罗政府与人民一道，用更好的工作为建设更好的科摩罗而努力。 Ha mwiso, emaha idjao ngasi mongoni mwa wandru ikao ngarijo shangiriye raisi, ha udunga dingoni yeze fikira zahahe, no wendelea usoni, no utaya waswili opvahanu ikao pvandzo ya waswili ye faliki yahahe. 真主保佑科摩罗，中科友谊万岁！我爱摩洛尼，我爱科摩罗。 Na uyenshi wa udzima, na uyenshi wa udzima wahe Shini ne Komori, ngamwandzo Komori, ngamwandzo na renya wa Komori. Marahaba. Baada rishiliya ye mudiri jimla wahe CGC, shirika ikao ndo wafanya ipare ndjema yinu, apvaha ngaridjo para mze watru, mze Sule Abdulbak. Halisina wambaya wasafi ya jarnike zahe mawaidha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi Mheshimiwa Rais wahe daula ya Komori, masiwa mane, insha Allah, tsena ha haraka. Kwezi mdzadze mtukufu wahe masiwa ya Komori, Asayid Ambar Al-Ghazali, kwezi mdzadze wahe lisiwa la Ngazidja, sirikali ya daula, na za zisiwa, wanga umamera, zida sirikali za mabavu, tsinikiwa wakala ni shindo sha daula shahatru Volovolo, nano wanama waho mbaya wa Oasis, vavaharwa nele djidji la Safili. Nidje pvanu nidjitekeleze kalima la shukra. Mwanamshe hangu wakala wahe shindo hanishashiza. Mana hadja pvanu mwone namna Volovolo na Samfi na Oasis walo furahani. Apvo baada rifurahi, ngarihudi pvao, Monsieur le Président, ne sirikali zahaho, lazima rimshukuriye. Yo ne kiungwana. Ye mwana some Kurani pvanu, Monsieur le Président, hantsutsuwa. Sha tsamba mtsitsulihe, haukaya ngwandzo pvao utalazuzi. Hantsutsuwa, وسيق الذين اتقوا إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها. Yapvo shingazidja, awe shilemengu, ndela émergence, sha mtso baba no boha, Monsieur le Président. Naam, ngamtoshione ne kalima la ukaya djasi, ndjema utsofa ndjema, ngamdiwo wamba we mrenda. Mdzadze mtsukaradhi mdrwamba mdzadze wa mrenda. Naam. Ngamnakiri ukaya, insha Allah, zinu wafanya zinu, ngarendo mbepvoni sontsi, ila wa mashida na tabu, ndiwono ndo, insha Allah. Kulu amin. Alhamdulillah. Emiyo ngaido narengeleya, ngipvahare ndjema. Amin, insha Allah. Monsieur le Président, wasamfilo nanga ukaya, wakandza nirume, tsamba ntsuhenda. Hamdjo djamu maferesheyo, Ripvadje mtembelea Sanfili, ngapvo wana madjaraha nusu wao kauna tashi. Ngandzo wana djaraha wao, watulwa mna sima, kotsu, ili watsuka udjohenda udjolingisiwa. Na mi ngamwamini kamdjozifanya tsi hale pvanu. Leka lime lahangu la shukra, Mungu ukarambao, naam, هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. Mwenyezi Mungu djabali, mlipve hata yambe هل من مزيد. Eka humwambia mbe kasitoshiha. والسلام عليكم ورحمة الله. Mze Sule Abubakar. Apvasa ngadjo para e bwana harusi wahe shuhuli inu, e ministre wahe aménagement et du territoire, bwana Abdallah Said Sarumaya, yatendea ezazi. Excellence Alhadji Al-Imam, Président de la République, Azali Assoumani, et votre épouse, Maman Twaïfa, Madame Ambarik Azali, Excellence, Madame la gouverneure de l'île autonome de Ngazidja, mon frère, collègue, le financier de l'État, frère Chahal, qui ne cesse d'ailleurs d'accompagner notre ministère pour les actions que nous venons d'actualiser dans le pays. Chers collègues, mesdames et messieurs les ministres, messieurs les directeurs de cabinet à la présidence, messieurs les conseillers à la présidence, messieurs les notables, messieurs les techniciens du ministère de l'aménagement du territoire, mesdames et messieurs, messieurs les responsables de la société CGC, toutes les femmes de Volovolo, mesdames et messieurs les jeunes, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Saidina Raisi, pvanu mwananya Elbaka pvili pvanu harongoa keri kula za ulisha zilishiwe raisi adja zirongowe. Be yamaliza, na wao wende udjodja ufanye ubaye, هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. Watukufu, tsisijeza zangine mana fundi le pvanu. Be namfanye discours yangu ntiti hashizu. Il est pour moi un grand plaisir d'être parmi vous à cette cérémonie d'inauguration des voiries urbaines des quartiers Volovolo, Sanfil et Oasis. En effet, le gouvernement s'est engagé de mettre aux normes et de densifier le réseau routier dans nos principales villes pour faciliter la mobilité urbaine et asseoir les bases d'un développement durable. C'est ainsi qu'avec l'appui du ministère des Finances, nous avons pu réaliser les routes d'accès au grand marché de la capitale Volovolo et les artères secondaires du quartier Oasis. Honorables assistants, les travaux qui font l'objet de cette inauguration s'inscrivent dans les démarches du gouvernement visant l'extension du réseau routier de Moroni en vue de désengorger la circulation dans la capitale et faciliter l'accès aux zones d'activité économique. Ainsi, les tronçons de route aménagés ou réhabilités représentent un linéaire d'environ 2 kilomètres pour un montant de plus de 500 millions de francs comoriens. Il est à noter que les artères qui font l'objet de cette inauguration sont construites dans les normes avec le drainage des eaux pluviales par des cunettes d'évacuation et qui va contribuer à l'assainissement et à l'hygiène des quartiers Oasis et surtout du marché Volovolo. Je voudrais souligner que l'opération d'extension du réseau urbain va se poursuivre à Moroni et dans les autres principales villes de l'archipel. D'ores et déjà, les travaux d'extension du réseau urbain de la ville de Fomboni ont été lancés dans le cadre du financement des fonds arabes pour le développement économique et social, et pour Mutsamidi, une mobilisation financière est en cours. À titre de rappel, l'étude technique élaborée sur le réseau urbain a révélé que les tronçons à réhabiliter ou à reconstruire ont une longueur totale de 32 kilomètres 49, répartis comme suit. Moroni, 13 kilomètres, Fomboni, 10 kilomètres, Mutsamidi, 11 kilomètres. Vous conviendrez avec moi que Moroni attire de plus en plus de gens venant des communautés rurales et des autres îles en quête de débouchés économiques. La forte croissance urbaine qui avoisine le plus de 3,4% dans l'agglomération de Moroni et le peu d'investissement au niveau des équipements s'est traduite ces dernières années par un développement anarchique avec l'apparition de l'habitat informel, la création des quartiers spontanés, mais aussi la dégradation des voiries et une congestion des circulations routières. Il nous appartient aujourd'hui de trouver une solution aux multiples problèmes que connaissent nos villes et en particulier notre capitale pour gagner le pari du développement. L'Union des Comores ne peut pas se développer tant que Moroni ne se transforme pas en une ville moderne qui réponde aux exigences d'une économie émergente. C'est ainsi que le ministère de l'Aménagement du Territoire va doter nos trois principales villes d'un plan de développement urbain et dans lequel les questions de mobilité urbaine seront prioritairement traitées. Je peux vous affirmer aujourd'hui que le gouvernement va encourager toutes les initiatives visant à développer nos villes, notamment la capitale, dans un esprit de partenariat entre toutes les parties prenantes et dans le respect des principes de la bonne gouvernance. C'est pourquoi, dans le cadre du processus de densification du réseau urbain, nous allons associer tous les acteurs étatiques et non étatiques pour que chacun apporte sa contribution au développement de la capitale. Vous conviendrez avec moi que Moroni doit être un espace dynamique qui offre des potentialités économiques indispensables pour booster l'économie et tirer le pays vers l'émergence. Je ne saurais terminer mon allocution sans encore une fois remercier Son Excellence le Président de la République qui a voulu honorer par sa présence cette cérémonie qui témoigne de son engagement pour le développement de nos villes, en particulier de notre capitale Moroni. Nos remerciements s'adressent également au ministère des Finances pour avoir apporté le financement nécessaire à ce projet, ainsi que la mairie de Moroni, les quartiers Sanfil et Oasis, qui ont bien voulu nous accompagner dans notre démarche visant à asseoir les bases d'un aménagement urbain durable de notre capitale. Je remercie enfin l'entreprise chinoise CGC qui a accepté de nous accompagner sur la démarche du chef de l'État visant à faire notre pays, les Comores, un pays émergent d'ici 2030. Je vous remercie. Leliyo. Apvasa ngamdjo para gouverneur wahe shisiwa sha Ngazidja, Madame Sitti Farouata, yadje yarinike zahe fikira. Madame Sitti Farouata. Kwezi, Mheshimiwa Mtukufu Imam Al-Ghazali Assoumani, raisi wa hodzi ya Komori. Kwezi mdzadze mlezi wahe le taifa la Komori. Kwezi watukufu mawaziri wahe daula ya Komori. Madhwamana wahe le isiwa la Ngazidja. Madhwamana wahe le isiwa la Ngazidja, na mwandzo na medina, emamera wahe le isiwa la Ngazidja. Watukufu, wazee wahangu wa mdjini Mroni, waheze ntsanantsa mlio pvanu, watukufu wadzadze hangu, wana hangu. Walezi wa homra wa Sanfili na wazisi. Hanyu ntsi pia, tsengo djitukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ridja pvanu leo, ridja ritsamie ze hazi ikao, ridja rikasa le bela saya, rimnika nimiani. Mwenyezi Mungu harikubalia dua, alhamdulillahi rabbil alamin, ridja leo, ridja ritsamie ze hazi ikao, za tibanziani. Zinu ngazionesao ha mara ya saya ze dhwamiri ikao raisi wahe daula ya Komori hazitia ndziani ne ze faliki ndjema zahahe za handza basauwe emaesha yaho wa Komori na ne ntsi ya Komori. Ne ze alama ngizo pvanu, haukaya entsi harumwa dunia ngayendo yepvwangao, madhwamana wahe dunia pia wakubali, wafikiana uka hakika ngapvo maendeleo usoni na amani harumwa entsi inu. Leo, e sirikali ya daula idja itia ndziani ze hazi nkuu za ulekezo mdji wa Moroni. E mabare nane zindo, kamgwapvendze nane za sana za sanga djofanya shiha. Sha zo nandzo nambe pvanu, wasanganya mlo pvanu, kwezi watukufu. Ndo ukaya nge lazimu hena mdzima ndasi yasaidie sirikali. Leo eka sirikali washindi, warifanyia ze pare, warilake ze maesha, na risaidie pvatsu ha uadilifu. Uadilifu ndo ukaya nge lazimu pvatsu ridjane le funvu lahatru, riandise embapvi ridjoshinda. Na udo ta uadilifu hunu shindoni, rionese zila ndjema rafanyiwa ka hakika, si wandru rastahiki risaidiwa. Na si pvatsu ngatodjo na msaada wahatru. Ya handani ndo urahafu. Hena mndru yasane ela pvanu djoshinda teze nkuli ya zihamisi mbapvi hanu, pvahe wasadja renge ende yalazi. Iyo, ngatwandise za yapvo. Hena ngaridjoka uhima, sodja lidarizi libara rapvo hari, libulie wasa yapvire, nane wendo hemidu ya djuwa yapvire. Pvanu, yanu malezi hatru sontsi pia. E malezi yanu ngayidjo andisa ho hatru dju, udjo wana hata wontsi pia. Wadje wadunge. Mana eka karidja tendera ndiso uadilifu sisi raonesa ka pvanu si pvanu. Rimeya si wandru wafanya ndrongoo, kapvatsi udjo dja fanye tsena. Pvanu pvantsi nuke sumila mndru katsi ndasi. Sisi hasontsi pia hena mndru ngena le funvu lahe lazima atekeleze harumwa entsi inu. Hena mndru he daraja yahe yontsi pia ngulinda yatsange. Raisi Azali ne mawaziri wahahe kwana ushinda watsofanya hawotshe. Yapvo sisi pvatsu nge lazima riwasaidie, wadjuwa risaidie. Ngamdjuwao ukaya ngarendo rakabili mahadisi mahuu rikao ngasahau wandru wadja risaidia mwe ntsi inu. Hapvo kaya wandru wao wahisa wadjitamka ngwadjoka hudja warisaidiye. Yapvo reni narionese pvatsu ka sisi ngarisina hamu ya handza risaidiwa mwe ntsi inu. Pvanu sisi rilo pvontsi dju pvanu si nde na watwani randza runde ntsi. Yapvo walo pvondze wapvire werahuwa pvo tasina pvo djioni. Na wadje hunu dje tsanganyihe runde ntsi. Wadzadze walezi, walo Volovolo na ndzitasi ya kakupva. Wao, ena watwani ya wandzo wata, nenge mwa watwani ya wandzo runde ntsi. Nanyi mtsikubali mdru hada yanyu, nyinyi ndo walezi wahe ntsi inu. Si ndo walezi wahe ntsi inu. Na wahe wasihe, na wahe wasihe, na wende watshe si ndo walo. Si ndo walo. Hayizo watukufu. Na rilekeze mdji wahatru, ribuwe mihono, rilahiki wadjeni waritriliyao, wadje warisaidiye, ne madhwamana wahatru ngwao pvanu ngwarisaidiao, nasi riwahimiliye, riwakingiye, hena wadjo tanziani, riwareme kotsi, riwasaidiye. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Leo ishuhuli, sali yapvo ngedjo waswili. Apvasa ngapvo parisa, ngapvo para mdzadze hatru mdzima, ha dakika ntsashi, yadje yarinike kalima shairi ya dakika ndzima basi. Mdzadze yalawa harumwa shile sha Volovolo. Karibu. Karibu. Tsina tsi wakati bado joto. Waishilizi wa Marengwe, waume na washe, djengwa djitukufu mwakurubia harumwa hafla leo hii. Kezi, Monsieur le Président. Ohangu dju katsi isa tsi karibu ha matengwa mala, ha madalinu. Yo wadjibu hangu dju nambe assalamu alaikum nabo wangwana. Ntsina zindji zo amba uka watrende pvanu waramilia. Sha nge ladhimu mnipve dakika ntsanu nimnike Monsieur le Président, mna hadisi mdzima wa mbaye tambwe, aka wandru wapvira pvanu ndjawe sha wavumbuwa mbaya hatru. Monsieur le Président ne mawadhiri wao, kamsubuti niwambe ukaya, etengwa nizima mukazine, ye wahanda nde ndjwazo hamba, wa pvili lisani ke ndjema, ye wararu ye matso ahuraye, ye wane uheza no woshe. Monsieur Président, unipatse makara ndzima, ye nishidjo dja koso shifasiri baku na wandzi ya nsharibu. Bara nguwa waruma watawa mfundi, Président zisabu zirengeleya, apvo mtawaho wakasoma. Président asomo hale akaza kipvudjuyu, hahafidhu ye djeme shioni, apvo le babu la mfundi alandziwao, pvadzima na Monsieur Kiki. Ngarendeleyao, nele shairi lahatru bo wangwana. Masha Allah. Nge ladhimu rikentsi, mwishiye le shairi la Mama Faula, yala harumwa le djidji la Dimadju ya Mahame. Mimi na labuwe enor ya Mahame. Mile mbandzi mwenyezo amba uonde mlozi kana shiwanda, hadja ngufuwa na ulekeza, hadja ya ndjuse bulaiya. Nadje mwinyi daho nandzo Azali Baraka ngumtsabuso. Azali Baraka hadjushindiya vukuno muwara aswili. Abaliya ye marunda tamume marenge Kiki harereya. Ngapvo nusu wakasiri hakashindu umenya zo wandisa. Azali Baraka alare ala msomoni hadja na yendo. Wawenyi fitina walikumasi elamba mba. Azali baraka ngumtsabuso. We mwana mshangama, we mweba maina usuda. Ahaini ndo uona, boturunje mwana maliza. We mwena sura ya uzagazi, wendo miadi mwena kahisa. Bara uhundra karidjaji, twala dimarionese ujisa. Ina uwa unono, Azali baraka utinawe. Ezi ungozi tsi uwaze boka kurende amwage. Azali we udara, na mwezi wala mwangaza. Ema ingu ya raha, masihu yalonesaza. Ndiyo hama usiku wa Idi, keni furaha yetu yazidi. Pahana mari ubaza udi, uwayi watijo ushuhudi. Ndiyo hama usiku wa Idi, keni furaha yetu yazidi. Pahana mari mbaza udi, uwayi watijo ushuhudi. Enda uwa, bibi Faruwata utinawe. Ezi ungozi tsi uwaze boka kurende amwage. Enda uwa unono, Azali baraka utinawe. Zi ungozi tsi uwaze boka kurende amwage. Yenda udjao bo mwana, yenda udjendo, yenda udjao wadi salama, yende yadjao Azali kafamanga. Azali baraka wandru wadja na tasi, alo mnasi na ndruwaro, alo mdundji. Azizi marosa pasi yadja na tasi, Azali kafamanga. Sharihani baraka wandru. Mwana wa bila nasaba ngamwonao. Sharihani baraka wandru nandzi wa leo. Mwana wa bila nasaba ngamwonao. Eisha tadja mashuru nguzilo mafa, Sharihani kafamanga. Sharihani baraka wandru wadja na tasi. Emimba adja na uzade ngamwonao. Sharihani baraka wandru wadja na tasi. Emimba adja na uzade ngamwonao. Ebo meyo sila mumini yangu ko mtunga, Sharihani kafamanga. Na udjao bo mwana, enda udjendo, nende yadje ya wadi salama, ende yadjao Sharihani nyoro undra. Salama, salama nawe salama, salama, salama nawe salama. Prezida tsendelea, baba nuwandza wandzi wakaritsuona djawe. Prezida wahatru, wayiwashiona mila, ya Komori riweshe yaza nafasi riunika. Mngu nareshe wana, Sharihani na Shayani, kiki na msaidie, iyo twamaya yahatru. Mngu nareshe wana, Sharihani na Shayani, kiki na msaidie, iyo twamaya yahatru. Faruwati na Amiri, na Amiri na Saudi, na Amiri wahatru, izo rizandarisa. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nadjona na pvanu dja pvanu tsena, inshallah. Ewa, namwambia ukaya, apvasa, mhuu wahe daula, Son Excellence le Président Azali Assoumani. Ngudjo rongoza. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. Honorable assistance, c'est toujours avec un réel plaisir que je prends part à une cérémonie d'inauguration, car elle marque la réalisation de nos projets de développement et signifie qu'un pas supplémentaire a été franchi dans la concrétisation de nos différents objectifs. Chaque inauguration d'une route, d'une salle de classe, d'un centre de santé, d'un centre électrique, nous permet de mesurer le chemin qui reste à parcourir pour apporter un mieux-être à nos concitoyens. Ainsi, j'ai tenu à me joindre à vous à cette occasion pour marquer ensemble l'inauguration de la construction des routes secondaires et des voiries de la capitale qui viennent non seulement améliorer les conditions de la vie quotidienne de la population, mais aussi contribuer au développement socio-économique de notre cher pays. Avec le financement et la réalisation des travaux par des fonds propres, nous envoyons un message fort à tous nos concitoyens sur notre capacité à compter d'abord sur nous-mêmes, à nous prendre en charge avant de compter sur l'appui nécessaire de tous nos partenaires au développement. Honorable assistance, tous nos projets de développement n'ont de chance de réussir que si nous veillons chacun à son niveau, en ce qui le concerne, à la consolidation de la paix, de la stabilité, de la sécurité et de la cohésion nationale, qui restent nos plus grandes richesses. Pour réussir l'émergence de notre pays et le développement harmonieux de nos îles, nous devons donc les préserver tout jalousement. Avant de terminer mon discours, je demande à toutes les Comoriennes, à tous les Comoriens, du pays comme de la diaspora, à redoubler les prières pour la réussite de la conférence des partenaires au développement des Comores qui se tiendra à Paris les 2 et 3 décembre prochains. En effet, au cours de cette conférence dédiée au financement du plan Comores émergent à l'horizon 2030, des projets de développement seront soumis aux différents participants des secteurs public et privé. Cette conférence constitue une étape importante dans l'engagement qui est le nôtre sur la voie du redressement économique et social de notre pays. Mesdames et messieurs, je termine en félicitant la compagnie CGC, l'entreprise de notre pays frère, la République populaire de Chine, qui a exécuté les travaux des routes principales, bien sûr, et secondaires et des voiries de Moroni pour la qualité de l'ensemble des ouvrages. Je félicite les ministres en charge de l'aménagement, le coach Shabhan, et le ministre des Finances, M. Chehan, qui mettent en œuvre sur le terrain la politique de construction, de réhabilitation et de rénovation de nos infrastructures routières. Je félicite en particulier les agents, les habitants de cette belle place Volovolo. Je vous remercie toutes et tous pour votre présence et je vous donne rendez-vous pour une prochaine inauguration, Inch'Allah. Vive la République, vive l'Union des Comores dans l'unité, la paix et le développement. Je vous remercie. Kwezi watukufu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngamdjo karadhi ba, wala ukodja baka na le djoto, sika matsina wana mruba. Shahidi makantsi, basa mdorongwa hata wana haswi. Hauka nyinyi nde dalili ya hangu, wadje mnangaliyao. Mwambieni ukaya si wanadamu. Mwenyezi Mungu harinka ndrongo ndjema na ndrongo ndziro. Miongoni mwa ze ndrongo ndziro rankiwa nde ngoma. Wala indo pia zana ngoma, sha ngamdjo shinda sambura wombe harumwa ngoma. Wala si udja wala mndru handja hulo, sha nanyi bu telefone, mndru yaone ka kweli wala ngamrandzao. Ukaoneka telefone uhina mbuwa, ba ati uparisi. Basi, nazi nihundre. Tsidja tsibeya Madame Farwat. Ika hamulanga mndru hauna tsi pia mndru nekotsi. Nekulula ezi kwa mndru. Ni haki. Sha, namke makini, madada watukufu. Namke makini, wana sha hatru, na sha hatru, na hatru, na hatru. Ukanganye place ya hanyu. Na upande uwo, kapvatsi mba unafiki. Mwenyezi Mungu hamnikane dunia. Hauka ngetsi ndani karidjadjo kaya, ngetsi ndani karidjadjo lelwa hata tenge dhwamana zinu. Enge naza kauli razibiri, sha lazima mhundre ze haki za hanyu. Sha, الجزاء الإحسان إلا الإحسان. Namshukuriye. Waho nunga ima ministre de l'Intérieur, mashele. Ngao mahala, okwe mdrumshe uko dahoni, emdrume abashi arikale pake mliza. Emdrume de uko ka ministre de l'Intérieur. Hunu ngile ma ministre de l'Intérieur. Ngapvo mtsuba Madame Farwat nge kaufanyaje? Ngena intérieur, ngena extérieur. Nge kaufanya. Sha ngapvo ka Mwenyezi Mungu amikalize ntsida, ngamdjo shinda mzifanye ka Mungu apvendze. Nimwambiye ukaya wandru washe namdje place yo yao. Ze place pia tsimlikani. Bado président de la République, wendja mlikani. Wo amba abi namlinde. Tsamleke gouverneur, président de l'Assemblée, namleke pia. Ze mairie, sha wo président ara, hawona mlinde babu. Kwezi, emafundi warisomo. Harumwa edini ntukufu yahatru, ukaya na rudesheleza. فذكر إن نفعت الذكرى. فذكر إنما أنت مذكر. فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Halafu ngazidja waka ufasiri yapvo, amba ka, yamba ishiya hakana mbapvi. Sha nge kadja kana hata, kadja djoshi. Nonge emdru wangu akasoma Qur'ani ila, mashallah, هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. Yapvo ndo uka namke makini. Izo riwombao, ndo uka izo rifanyao, rizifanye ha Mwenyezi Mungu. Rizifanye ho undro waho wa Komori. Iyo nde dhwamana Mwenyezi Mungu yarinka pvwalibe harumwa hikale sha mshini. Basi ye neema ranko ya kiislamu. Eka zanu zo ngozifanyao, ngweshelo Mwenyezi Mungu ka makini. إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. Pvenge narike makini, naritso amini ka izo rifanyao, ngizo faida yahe ntsi. Eka ngizo faida yahe ntsi, yaani ndo wana nasi, yapvo narike makini. Lazima ngapvo ndo rakini. Nwarele kini. Ala, Ibrahim Abdallah, Mngu namrehemu. Aka harumwa Ala likangu Beit Salam. Wale ufanya discours ya kizungu ni hayi rantsi ha improvise. Harumwa pvala hata hadjamba ukaya, il faut espérer. Même si l'espoir fait vivre. Ah, ah, ngaya kandza yambe, ngetengula kabala. Fait vivre tout le monde. Les Belges, les Français et les Comoriens aussi. Basi ngapvo kalima ndo ukaya, hari le chien aboie la caravane passe, mbaba belo ya batsidjao, na mdore mahiyo, batru wefanye hazi. Ukena mtaka kini, ware mahiyo. Harumwa izo pia, ngamwambioni Mwenyezi Mungu ishahidi. Mi waishiliya pia izo wambao. Ngapvo pvoko, mwambao ndrongo ya lazimu rizirenge. Wazamba hausi, si wanadamu. Wazamba hambapvi, si wanadamu. Ngapvo pvoko, hatsu karisha hao ndo kawalapvize. Shughuli ya hao. Mwenyezi Mungu nge yawo ngwangaluze roho. Mwenyezi Mungu ye ulipva heze roho. Basi leo inu, mdru atsidjihadaye, hamba ngu hado Mwenyezi Mungu. Edhwamana inu ya hatru sontsi pia, lazima pvatsungulwa mdru yatrende. Mwenyezi Mungu hakaupveha mdru yamba mtrume. Ndo mwezi kwa wahe mtukufu hatru swallallahu alaihi wasallam, wowo yahadja makabala za mtrume tsena. Wo yahadja, iza hahe nge lazimu rizifanye, zamba ne Kur'ani nizo yahamba. Ngadjapveha mtrume. Wahe mtrume swallallahu alaihi wasallam. He hikima Mwenyezi Mungu yamnika. Hakauka dja université kadjisoma ikadjamba. Hakaufariki. Hakana kongo la mfumo au mifumo mili. Sha latsi kongo la taabu, haka Mwenyezi Mungu mwandza, ula msomo rakandza rinkiwa. Ka ewo wono mtrume kadhalika we. Basi kapvatsi mdru utowa mfano, hau yatowe alama, ya uka mtrume hamba ukaya, eka tsifu, mdru fulani, narenge dhwamana inu. Kadja best friend, kwa hiyo dhwamana Mwenyezi Mungu. Hafariki eza. Yapvo, إني جاعل في الأرض خليفة, repveha wandru harumwa she ipvandre sha ntsi, wadje warenge ze dhwamana zahawo, wendo msomo yakaurimuka, uka leo inu, emitrume kwana upveha wakawatsi, yapvo nyinyi namtsanganyihe, mwone ye mdru lazima mtrende. Yo nde demokrasi, wandru wamba nde demokrasi awa. Ngadjamba, uka Ali, hau Abubakari, hau Uthmani, hau Umar. Na wondo wandje wakofungwa heno nono. Sha hawara ntsiza wadja wakantsi. Wamba ka kweli, yapvo ndo Abubakari. Wawasamba ka sha Ali yenu za mtrume maa, yatuma maye wapenduza. Wamba Abubakari. Zende hata mdreza djiri ne mashia, wadja watama stabu. Yapvo ndo ukale wa inu. Ze dhwamana zinu razirenga, inde mwari nkani wa Komori. Izo kutolinga mwenda wa voti na watru hudja. Shetere hentsi inu, ironisa, tereshereza ingo zinu. Wasaya wadja, wasaya wadja, wafanya nayi, ala kulli hal. Etarehi hentsi inu, izo djana, amba ukana baraka, yonesa ukaya, mdru ukaya l'opposition, harenge dhwamana, hashindi mdru ulo na ezi. Zinu hunu. Tsidja pvanu 2012 kana nde candidat, tsamba démissionner. Tsi démissionner. Ye opposition amba uka, eka mdru harike wizara yahe mali, ne wizara za habari zarikana nge harumwa gouvernement iyo. Kakale barambo candidat ze vote. Warenge wizara yahe mali. Ngapvo mdru wao nge yapvo tsina mfungo. Warenge wizara yaheze voti nge yapvo tsina mfungo. Yapvo mimi tsika opposition. Tsihundru ze voti 2002. Ridja 2006. Tsipveha candidat wahangu. Hashinda ne opposition. Napvo tsika nehezi. Napvo rahana dja 2006. Mon frère nge yapvo. Mon frère nge yapvo. Tsifanya voti 2002 ya gouverneur, tsishindwa ma gouverneur wararu. Tsifanya za madéputé, tsishindwa. Tsifanya za maconseiller, tsishindwa. Sha tsikubali. Zindizo, e Komori wandzao, Na niombe Mngu, kazi nde zilo na kheri. 2006, tsi na kamda wahangu hashindwa. Kwa mndru subutu ambe sharti buri zangwe. Hau tsiro wa mbunda, zeni zangu. Baki hata maha 10 ya chômage, tsitambia ya chômage hakuta basha, kari ni faiba hasi. Rilekei, wakarwa, wakanezi, mtsobezo mdjuwao. Ha mapesa yano mbinguni yakausiha. Mapesa sote économique. Yanu ya aménagement. E mapesa uyarengwa yakaufanyisa ze voti hizo. Hari wandru kakwa luka uhulu wa Komori. Wadjuwe moja, umoja kwa ntsi. Komori kahulwa. Warenge mapesa wasi hata. Mwenyezi Mungu adjalaba, ye uhundro, lola ka opposition. Ndami pvanu. Ye pvanu anama opposition lo kana baraka. Kamna tese mpe. Mana ka opposition pvamwe ukaya opposition so dja shinde mna pouvoir. So safari kama hushinde kama. Tambule uchu. E CNT yo kena ushinda. Opposition la iko ushinda. Waka karitsina hata matabe opposition. Lazima ikaye. Nikauswali djumwa. Halafu nkaufundi akaba kusoma ukaya. Bo mtrume hafa, Sayyidina Abubakar nde hambilwa kairi tsanganya Qur'an, ufanye mswahafu. Sayyidina Abubakar baka mnafikiri. Nde afikiri hadja, djamba kairi nifanye. Umari hako upanga, habe mndru djo fanya ndrongo mtrume hakusifanya, kamdjo mpashe itswa. Hamba kama ishiya, wetsi ndo ruma panga hawetsi. Wo upanga wa mamdo towa. Na mamdo ushinda. Umari hendza hana waka udjuwa ushinda ya Umar. Hendza hana Umar, hamba, wende unene zoba na ngefanya, warongo kama ufuwa mzezi mwa baka mzirengo. Yo mtrume kaza fanya baka mzirengo. Ya Qur'ani itsanganyiwa. Basi Umari hadja, hambia baraka ya nswamihi, ba ukana haki, bala mi nawe. Yo ndamba opposition ya kweli. Haremeze ndrongo, sha ngapvo ndrongo zomana ufanya, hazifanya, hadjamba kaewa, ngawe na haki ze ndrongo wafanya zinu. Basi, narike ma opposant, hama Umar, Abdul Muttalib, Abdul Khattab. Haka yeye hamba mzazi mzalidi, tsi ndeheni iyo. Esikwada kwa mtrume afu basari ngo panga wahe. Habe mndru zaba mndru mpasha kitswa. Abubakar yende bala baye matso hadja, hadja hamba ukaya mndru kufanya bo Umar. ما كان محمد إلا رسول قد خلت من قبله أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. Ba mtrume yatsoka mtrume, ba ndo trende. Ngeka hafa ula mtrume na ndo tsawo. Basi ba Umar hadja wala tsena na Abubakar baka mswamihi. Ba hame aya ila leo ndo yakausihanda parushi. Wo Umar bin Khattab. Ye khalifa wa pvili, shujaa wa Usilamu. Yetsa baka ntsirafi, hadja baka, wala ukana haki. Nge wananyasi kwezi. Riza la harumwa entsi inu, kapvatsi mndru atsungwe mahala yenda. Sha Mwenyezi Mungu ndarebe. Mtsu yoke mndru amba atsungwe mndru atufanya. Ese nge mndru amba konta we bura ba utsunguwe, ndo kabo hata ye konti hisra hauja tsunguwe. Ewa na Mwenyezi Mungu akaobe ho wanu. Basi we aribeha, yabo ngasina wajibu ya ukari enshi pvadzima. Iyo, ndo ukana muo, Adamu hadja, no watolwa, harumwa ezi za ibo fanywa, Hawa yakenda inaye, wazaya wana wakenda unao. Rangalie zo uri faidi fanye. Ngapvo limite droite na limite gauche. Wo udzima wahe ntsi inu, mndru atsifanye mzaka. Ye amani yahe ntsi inu, mndru atsifanye mzaka. Mwenyezi Mungu mrehemu, emana kautunga djimbo la twaifa lila, mashallah, mashallah. Tsiono mahalani, kangapvo za Afrika, pvaho wadja wabadiliu, emadjimbo ya twaifa yahawo. Wakati yakaufanyiwa, yatsuka ulingana mbapvi no ukolo, sheka mwono le djimbo lila, si damu ndzima, si dini ndzima, entsi hatru ndzima, la ndo ya anshabu. Epvo ngezila na zirisome, uka mndru atsifanye pva mzaha harumwa amani yahe ntsi inu. Be mdjeni utoka pvanu, eke amani kayitsi kudjola zahe. Nge mkomori wetofanya. Hata mufti ya uzamba. Kazi nutsi za ko kontina, ngapvo tabu ya djiri ntsi, wende harumwa entsi jirani ndo wadja harumwa entsi. Ze mdru ntsi majirani hatru pvanu, zidjazwa hata ne ze ntsi majirani, walo na nkodo. Ngesi kadoka ngahi, ko karitsina ntsi jirani. Arudendo baridi. Ndo kautauso baridi. Naka kweli wewe kwezi, narwaniye ndrongoo mbili. Ndo udzima wahatru, ne amani yahatru, na we base ya zindru izo, nde dini ya kiislamu, romba Mngu mwezi mtukufu unu, ina mna roho na ho maregweni, reswali ya mtrume, oko iyo nda ibada Mwenyezi Mngu yafanya bahi. Fundi wangu Yahaya nge hao, bila Yahaya, kana unamba ka Mwenyezi Mngu haswali, hau hafungu tsumu, hau hatowa zaka. إن الله وملائكته يصلون على النبي. Yo nde ibada Mwenyezi Mngu yafanya bahi, ndo uswali ya mtrume. Ya Allah. Ono wambo tuswali mtrume, Mwenyezi Mngu nawaswamihi. Tsi bahi, يا أيها الذين آمنوا, ni mwaamini, صلوا عليه, na mumswaliye. Ye forma hini. Endo dahoni, endo pvondze, endo hondze kapvadjamba, wadjala wa Komori wadja, hayina mahala utsuswaliya mtrume. Wamswaliyo hondze, wamswaliyo dahoni, wamswaliyo maregweni, wamswaliyo msirini, ngamumbo Mungu, ngamfikiri, kalame mama ze ndrongoo, zihifadhwi zinu, mahabbati rasuli wenge ritsiziye. Wenge ritoze fatiha mwezi unu, Mwenyezi Mungu arikubaliye, na doka na kheri ntsi hatru inu. Ngadjalo mkontsi unu, runda ufanya Farantsa, ili rihundre ze mali za fanya maendeleo yahe ntsi, Mwenyezi Mungu adjaanlie ritsende bure, rende, ribaliye za hudja kapvapvendje, Mwenyezi rifanye sontsi pia. Isha ngayi bata bado kuna hospital ndo habari. Ngapvo bila Yahaya, yapvo ndo tsaha mswala, yapvo ndo swala tu. Kwezi watukufu, ngarifanyao ze hazi zinu, za heze ndzima. Tsimwambiani pvanu, karambilwa ka inni ka, وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. Ngambeho harumwa she bado sharti khalifa. Wandru wa fasiri. Wetsi khalifa vice, aka Mwenyezi Mungu, ekana vice. Ekana adjoint. Weyi khalifa, mndru yapvehwa yadje watombo uzunguliya, eda una kudja. Owendji wamba kawo mwanadamu. Aka eza dunga wapvo zikaonesa ukaya, wandru wao wakauda wandru wa dhwamana. Oge baikele uzenye mfuga zipvira nao. Baikeze mbega zipvira nao na makondi. Sha tsi ndawo, haka wao kwatsina dhwamana. Yawe khalifa wonda si wanadamu. Hapvo ripvira nao. Asema naripvira nao, na upvanu ndziya. Basi kambe ukala dhibo mafundi, na mbe pvanu, ukaya, narwahe misihiri, izo kweli, sharti dua zize ndziya. Haka wenda msirini, lazima ule ndziya, lazima ni msirini. Wenda msirini, ngandzo ule mahindru, yapvo ndeka hwende hondze, huredjeyi. Nge ye muhimu ya ndziya kapvatsi de, ani kapvatsi kopekele. Eri nuzo mane ukoma. Hauka kapvatsi maesha ndokire ka kapvatsi ndziya. Haka ko mndru udjo zalwa ho hawo, yaketsa hunde maesha ho dahu. Na ke mfaume, yake ri, milliardaire yaka djongo yare, lazima yarohe. Rogera hadja, ramba ukaya, rikano maha wa homwendje. Apvo ngamferesheo wizara wa homwendje, tsamba ukaze groupe za Dubai za djajuzi zibulwa, yapvo ze tabu za mwenje za kaga tule kele kabizi kwa. Wizara baka, ekana homwendje awone ze ndziya. Ekana mandziya, izo kweli, ngamomba Mungu tsambazo ha Fatiha, rifanyele mroma autoroute ya Lapitali hata Fumbuni, rifanye pont idjo la Ngazidja na Maleka kwa pvendze, sala hale tata apvo, eze ndziya za Moroni, eze ndziya za la pvandza la udjuma o Moroni, eze samsi ma Moroni, izo lazima zifanyihe. Haka iyo ndamba o khalifa, lazima ripvirane, hala maesha yahatru. Lazima ripvirane, ha udjulana habari. Emwananyu wakana mashuhuli, lazima ida mdjomba habari. Sira la dozi, sira nyuma za la leo. Halela ka mashuhuli, basi wamdjuha he mindru, waroha la nzefu mtsanu, hata wawaswili ula, wende wala, ula hata ula la nzani ngodjo waswili. Wandru wende walala ula, wandru wafanye mashuhuli, wandru wakauha he mindru. Na ndo ka mko pvadzima wahatru lazima ripvire na. Sha pvaha inu, mwono za djini. Emashuhuli nake ule hata, otsoroha masiku swala ya isha, hata madjilisi ni uredjei. Iyo nde faida ya ndziya. Nde pvale ka kwezi watukufu, ze ndziya lazima rizifanye. Yapvo ngamshukuru wa Komori. Mtrende wa Ngazidja. Ni mbadali na adha haswa. Haka ye dhwamana yo wairenge oho midjini, ngwaifanyao. Wairenge tsena harumwa emidji yahawo. Riwambiye ukaya ngasi yawo wandru wasaidiye ka Mwenyezi Mungu apvendze. Riwambiye ka iyo dhwamana hatru, ngariwamishona marahaba waifanyao, sha ngasi ndasi nawo karibu uifanya. Ngwadja na pvaha, wananyasi wa Mwali na Ndzuwani ngwafanyao tsena. Yapvo ndo helewa ye muhimu ya ndziya. Ngamwona katifanya hazi inu, na Fatiha, riwaswili, ina ndo shinda rire mnadu, au basi madji yadje niyo. Maudu kamna wano motro hausiu, ngwandzo imenye, ngwamsekuliye. Hamba be karohenza hamba horenga msahabu zikazireni. Sha mdru tsidaze, hamba yo hazi ya sirikali, haka mdru kari tsanganya sutsi piya ngarifanya hazi. Mwagerija ngarifanya za maula fanya. Eze ndziya zahe, zi chef-lieu ya capitale. Apvo ngarandisao ya Moroni, yapvo mwambiyo nda za pvaha, ze hadisi za kamao, ne zi demande, ngaridjo wa msejeste, rifanye rushambao avenant, ngedjo sinywa maudu, eza baki zifanye piya kamwa pvendze, hata mboka mwa mapesa rwanike. Hau kayende mahingoni pvao, marahaba mendji, mweleze yapvo. Ala kamshambao pourboire, bibi watsinike. Na watoto wafanye mnanzi ya mdru adjika mdru karabi. Namtanda wanike. Kawe tsiba, sha hata ze ndziya, risafinyi na wa msejeste, ela voirie ya Mwali wasawalisa ze hazi. Ngaridjo fanya ya Mtsamudu. Ngaridjo fanya ne ze ndziya zilio harumwa emidji. Namke makini. Kana mwe maone, yesina ukaya, ngatsi rifanye mazi kapitali. Wala Allahu a'lam haythu yaj'alu risalata. Wala haythu, sha rabila lugha ndziro halisi halisi. Basi haythu, yo fasirwa namna nne ya kizungu. Yo udjo hamba où, yo udjo hamba qui, yo udjo hamba comment, yo udjo hamba quoi. Basi yapvo, ze kapitali, Mnyezi Mungu ndazibeha. Référendum mbili nazishiya za kapitali. Ne ya Moussoro, ne ya Nigeria. Ya Moussoro hata uke djaki. Sha ritso buha harumwa ematroba uke kapitali Paris, New York, Moroni, ende iraishiya ra madjemba pva. Onge apvo kuwo pvira, izo ndizo mkwa kahani. Nenda kuja kaza Salim Hamad, Mungu namrehemu. Kaende hairenge maure za hunu, pvala ende sababu. Hata nyi mzazi Mungu ndaka hantsi. Eza beni pvala rika harumwa ukolo, emakolo ndo kaudesi. Nde wakolo wako taiba kimaore, kwa jemja nyuki. Hadja wahe, hadja Ndzuwani, nde hapvo la Ndzuwani. Wangazidja wana matswandzi. Yo, nanihentsi hunu kama kambe ho hatru, kale hatru Ndzuwani, hadja hunu. Mitsamihuli, ika chef-lieu, okati yo ngayi haihe kapitali toka iho. Sha ina hantsi Moroni aka izo ndizo Mnyezi Mungu akahantsi. Nge tsidjana kwenda tukufu. Ede ba Moroni ngamwambiyo rika ndekeza rahani. E kapitali ya Moroni ilo ya hatru sontsi piya. Apvo ngamrongozi. E majirani walo fukwa Moroni. Wedja werumilwa ha kisiasa no rentsi. Moroni inu ya hatru sontsi piya. Yapvo ze, walo wanu wabirilia wa Moroni ngena dhumuri walipve, haka ndo hazi wa hatru. Namnambiye, amba hukana baraka. Namnambiye. Ye mndru wo Fumbuni hau Mbeni yatsuhula amni Moroni, yawa haliba Moroni. Namnambiye mndru wo mahala Ndzuwani mwadja tsudja, yawa kiriba Moroni, yawa hamna nyumbale dora na hahe. Nde Moroni ni yangu. Tihami meshimu. Asa mambe deba yo ikaze mbaba hanu. E kapitali yahe Komori. Ngasi nge dhwamana ha uyangaliya. Ze ndrongoo za lazimu zike kapitali, ngaridjo uzifanya hata baike Mtsudje, baike ne Nyakatsohela, hata Hahaya ngo rifanye kapitali. Eka leo ngaramberwa he nyumba Moroni kawatsi place. Wadjo kaifanya, nanga wahe Hahaya, apvo Hahaya wasangwa hube kapitali. Yapvo, Ngamdjo mweshelezani hadisi ya ukaya Wakomori si tulihana, mtu baba dja, baba Mohamed. Hari Mkomori, yo swa suala, yo djibu ha suala. Siku ya pvaka mndru Farantsa mbe hadisi wa mzungu. Wamwona ule kedjo ngoza kwe. Hadja hahaya baada, amba, vous êtes comorien ? Oui, je suis comorien. Il paraît qu'ici, on répond une question par une question. Bah, et qui t'a dit ça ? Ah, mais c'est le gars venu d'Azam. Nana ze capitale. Ze capitale da Moroni, hadja Moroni. Il paraît que Comorien répond une question par question. Et d'où tu viens, toi ? Basi hadunga mveheleza. Apvo ngamrongozwa na mawa hahaya. Kanyi nde capitale yahe Komori. Pvangolo pvwayadja hahaya, hamba mwenzangu, ba izo naona hahaya, zintosha. Pvwayadja Moroni, hamba mwenzangu, ba izo naona Moroni, zintosha. Basi ona hini mdjeni udjodja pvanu, ngudjo Moroni randzi ngadje nde mahala djo kahenda. Basi izo djo wona Moroni, ndizo adjo enda mbe pvondze, nde mahala ka Moroni nde capitale yahatru. Hayini mndru ulo pvanu ngandzo akene twabia ya lazimu ikene mndru harumwa capitale, akanu pia ngodjo one zinu unu ende wambe pvondze. Izo nitsahao, kwamba wadjo warisaidie, eka wadja Moroni waono, enamna mwarengao, nezigelegele na mazadoko zipu wakafaru wakilo rungo, sekana meka pazungu. No midjini yanu warengao, wadaba asha, kairire ni beti ndiyo. Bahata ndo kaunda mapesa, saka ndo unda uwandzani, unde unanya. Basi aona mndru ulo Moroni, aona ntsile wema gardien, tsile mze mwa Sahara. Na mze Salma Brazaku. Magarde Moroni na zisontsi pia rulo Moroni. Nengezi. Na mandjozo kwenda. Mkira. Na mkira. Mwisho mimi. Wadja mndru pvanu ya mamongozi nguna mndru. Hadja hamba ukaya, wandru wafanye plan maendeleo. Kadja waye timizi, Mwenyezi Mungu amrenge, kumsamihi, yamrehemu. Ridja apvo, rika harumwa zungu hamba dangwesi. Hayini maha wane, ngawutungo badili reshi. Ola haulawa, ola sili, ola he. Ngwadjala kasema 20 na ba, alhamdulillah, ngasi harumwa usalama. Ngarifura nao, ngasi harumwa usalama. Yapvo, Warabu wamba ka hana alwakti, au hana alwaktu. Eki grammaire. Wakati udja, wa ukale wefanye plan maendeleo. Na plan maendeleo, iyo nde daula, nde daula watukufu wa Komori, wandru wenye dhwamana yahe ardhwi, wandru wenye dhwamana yahe hawa, wandru wenye dhwamana yahe bahari. Ewe ngena djiri. Lazima rizibadili. Aka Mwenyezi Mungu nde yarambia. Wakati ambiye malaika, إني جاعل في الأرض خليفة, wamdjibu ka أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. Mwenyezi Mungu haka ewe, إني أعلم ما لا تعلمون. Apvo ke embo ba wandru yawo, wende wafisidi, wafanye, wateze roho, hama ndo watada, nuka sibanga rusa bakandaza, bamna mtufu mjuu. Apvo Mwenyezi Mungu haka malaika ka wadjau wawo, omna ukausawa no wamira. Apvo ketsi lazimu ke mafasadi. Ketsi lazimu ke wandru wafanye mafasidi. Kapvatsi, ye ardhwi, ye hawa, ye bahari, ila he daula. Apvo ke mazwara arenga, rimanao ardhwi, rimanao he bahari, emana rutomana he awali. Narikaze bahari, mwambioni. Narikaze bahari, wabanga bo daula. Ye daula, yo udja udja mdjini, ya be mwenye daula kalo hawa ndeza. Banga bo faida he ntsi yo fanya habari. Ayi, ngamina wana, ye faida he ntsi tsi leya. Ngeni fanye, omnika mapesa, omtoa heli mara mwa. Eka haraya ya utolwa ha nvu, aka faida he ntsi nge tendeze faida ro. Wonge mazoea, radja, ye midjira nge arumla misao tsi djau, ya ramanyiso ya ndrabo, yata kubalize mwizi. Ramanyiso ya ndrabo, Weke kama murandza hata ye ardhi yahe daula, karina wana. Sha ngasina plan maendeleo randza ritse ndziani. Ngasina haja yahe ardhi. Basi na wali walo ardhi yahe daula. Eka ngedja karatsiziwa kapvatsi matabu. Eka ikaratsiziwa ye mndru aronese kartasi yahe. Tsi ndaho mdji, yahe serikali. Ndo kari midji mile washiliana, ayo kina kina. Yahe serikali. Eka utowa kartasi yahe serikali, apvo yo haja yahe serikali. Harumwa kamsa djadjawo, bweshani, mbugo msamihini. Ardhi ndzima nge kwa wandru mfuka. Mbugo msamihini. Apvo ngasina goma la pande hu. Wakati ula, eka kudja toka, serikali unika, ama baka, kartuhulibisa wakati wa kansi pvanu. Wakati ula dimulibisi. Apvo rihupva wakati wa kansi, sha enda zaho, be ardhi inu ngarandzo rwahile koni. Be ardhi inu ngarandzo rwahile lapitali. Be ardhi inu ngarandzo rifanye centre administratif. Ardhi inu ngarandzo rifanye insertion professionnelle, wananyasi wa Farantsa wadja warinka mapesa, ngaridjo waha lekoli za uforme madjeni harumwa hazi. Ngamwomba Mungu sijua mwahani kamwe pvendze, watoto wa défilé harumwa watoto shihi, wadjo ka uformewa harumwa ze hazi. Wawo, wala nyama ke mahala wafanye formation. Wawo, emndru hazi mtola shini hadja kufanya hazi pvanu, kana ubala mndru hazi wa shini wadje. Kapvwa ndo kahani, kana namba wandru hazi pvanu, na wandru wasome hazi wadjo ufanya. Basi ardhi ngaridjo ka uikutadjia. Ndjapvo ngamumlalikoni watukufu wa Komori, ngamumsehini, imani eka za uvira zivira, ene uli pvahanu ngeye, sha nadjuwe kaya eka katsina kartasi ya ukaya ilaha nkuwa ne sirikali, yo ardhi yahe sirikali, kada mpwamvu, sha ngadjo ishira. Apvo zahe bahari na kazi bahari. Bata, wakati hata kasubutu zamba. Kara mwana wa bahari, ngena mwana hawa tse. Ni mwana hawa. Ye bahari, kaure nenga la waho, nde mwana wa lomba fure, nde, ye problème la waho. E ila ya haho. Ye odo atefi bada. Ye odo fika skohi. Rasikaze mahali. Yo kapvatsi débat ya. Wenge, e Moroni kajumba, yadja fanya débat na ngani, ngamwamini kama, zikaza bahanu. Ye Moroni, yinu yahe sirikali, ridjala bakada hunu sha si nde baka, ngarengezao ha faida fulani na fulani, ngaridjo zifanya, sha Mungu kaka dwele wana, ishile kusudia baka Mwenyezi Mungu. Yapvo, amade na mambia, ya zinu za ndziani, yapvo CGC, ngaridjo signer avenant, harumwa eza baki Moroni, wasipinizi kamwe pvendze, wadjukandisa Fomboni haraka, sari, fanya ino nde lancement, wadjo ufanya Mtsamdu, sha ni mabeni kana ze ndzia, zilo midjini, eza ndisa, ngaridjo usaidia, eza twandisa, apvo zifanye kamwe pvendze, na leo inu ilangwao circulation des personnes et des biens, ishile ike nyangu, yende djo tsonga ye maesha ya shinendelea. Kama mali na hamba, tutoze fatiha, Mwenyezi Mungu adjaanlie, e conférence des partenaires, ndura ifanye paro, rinke marunda mendji kamwe pvendze, entsi yahatru, ridje, rende harumwa maendeleo, nimwambieni ukaya émergence ya 2030, yo maha kume, yapvo izo nde ze nguzo, sha bwana hatru, wanashe watru, ile ndo karoga dhumana zinu kamwe pvendze, nzo romba mroko kati ndo kamlikani, rike harumwa furaha, rendelee mwaswili kamwe pvendze. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eliyo, baada nishiya discours yahe mheshimiwa mhuu wahe daula, Son Excellence le Président Azali Assoumani, apvaha ngaridjo henda ritowe fatiha randzi, doyen. آمين. اللهم احفظنا من شر العابدين، ومن شر الحاسدين، ومن شر الظالمين، ومن شر الساحرين، ومن شر المنافقين، ومن فتنة هذه الدنيا سالمين. اللهم اجعلنا من المقبولين، ولا تجعلنا من المردودين، ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اهدنا الصراط فاغفر لنا ما مضى يا واسع. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا فاغفر لنا ما مضى يا واسع. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا فاغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Apvasa ngaridjo mhuu wahe daula pvadzima na gouvernement yahe, ngwadjo tsendelea owandru wahe riba, ngwadjo watsindze riba, isa iyo wapvire iyo Volovolo. Ngaridungao omtamiyo wahe ndziya ya Oasis na Sans Fil ne voirie yahe shindo sha Volovolo. Président Azali Assoumani, Président Azali Assoumani, ngarimshukuriyao. Ngarishukuriao Madame Sitti Farouata, gouverneur wahe Seychelles. Ngasi harumwa mraya wa Sans Fil, nde mahafali yaendeleao leo tarehi 23 ya novembre 2019. Nganyi pvadzima na mtrangazadji wanyu, Agoda Bahaudin Youssouf, rangu Sans Fil, nde ridungao e inauguration yahe ze pare za Volovolo, ne voirie ya Volovolo, pvadzima ne pare ya Sans Fil na Oasis. Marahaba. Monsieur Shehal, ndjaduwaza ye ministre des Finances, ndjaduwaza ma ministre wontsi pia ikao wadja pvanu, ndjaduwaza wontsi pia watukufu wahe shindo sha Volovolo, mraya wa Sans Fil, Alkamar, Ankolo, Oasis, Kule, Mtsangani, Badjanani. Pvanu ndo pvanu eriba yadjo kabuliwa. Bismillah, bismillah, bismillah. Na mavance. Salama. Sigara yo rantsi. Sigara yo rantsi. E protocole woyi. Sujue haza hino eso miada hovi woyi. Protocole yo menya hazi. Shazi karengeza. Pvanu ndo pvanu rais yadjuka udja yatsindzo mbango wahe umtsamiwe pare ne voirie ya Volovolo. Rais tsu. Ayi, ya rabbi. Rais Hassan kwao mkasi. Ngwendo unu zingara umbambo. Pvadzima naye gouverneur wa she isiwa, Madame Sitti Farouata, na rais wa, na ministre wa aménagement, waziri Shabuhan, na waziri wa Libwakanga, ne directeur wa he société chinois ikao ndo yakafanya e pare, pvadzima na Sheihan, waziri wa he mali. Ayi. Voilà. Wanazipvande walo no tondolwa wa utamanie madhwamana. Yaani, nikwa ndi gouverneur kisiwa sha Ngazidja. Na bo yabaki nde waziri wa habari za ndani wa ma doyen, zima. Ambavyo, ambavyo. Wakati unu, waziri wa habari za ndani alikuwa amefanya wani. Ngamwendelea, ngamwonao. E fatiha itolwa ni raisi. Aombe ya dua ndjema, ya ntsi ya inu ike ntsi ya ndjema, itsilokana na ajali. Ngarendao harumwa eshindo sha Volovolo. Ngarifanyao turu. Ngarendao nafanya mazungumzo yahe hazi yafanyiwa. Ile pare tsilo. Inde le pare kotsamilwa lazungiza eshindo sha Volovolo. Shidjundra harumwa mraya wa Sanfili. Owandru hazi wa Volovolo ngwandao no rema ze mbiu. Eka ngamwona mapicha ngao madu ngao contre-jour. E contre-jour ngarisimbuwao. Ngarifanyao tour yahe le pare. Ngarendao nafanya tour yahe eshindo sha Volovolo. Sa rwaswili pvanu ikao nde magari yaliyo. Isa sawa sudu. Fanya. Au ça va? Wakati nda unu wo raisi habelewa ne escorte yahe. Escorte ya raisi sa iroha ya pvahende ya gouverneur. Do. Ah, shi. Ah, leo kama. Ça va ? Watukufu makauridunga, ndo mdjulizeni ukana leo mfumontsi tarehi 23 ya novembre 2019, kahwendelea na udunga hafla ya homtamiyo yahe epare ne voirie ya Volovolo, ne pare yatiwa harumwa mraya wa Sanfili, no mraya wa Oasis ikao. Leo yaka mahafala yakaendelea harumwa mraya wa Sanfili no Moroni. Pvadzima no ushangirizi no mhadhiri wahe raisi wahe daula, pvadzima ne mawaria wahe yezi, ne mawaziri, ne mamera wahe Ngazidja, wontsi pia waka pvanu hadhwiran. Ne pvadzima ne directeur wahe société ikao ya kishinwa yakafanya zinu, ili watamiye hafla ya honesa ka rangu lapvasa, eze ndzia zazingiza e Volovolo ne voirie ya Volovolo, zisa ngizodjua urumishiha pvatsina tabu. Apvo ndo kaya maraiya ikao wako hantsi zela tabu ndziani hunu, washinde warenge ze hadhari zahao, ili wasitambishe magari ombirano wahe ze ndzia zinu. Apvo ngeri kaudunga e réseaux sociaux yahe mtrangazadji hanyu Agodan Bahaudin Yusuf. Rangu Oasis harumwa omraya wa Moroni hunu Volovolo, mba kaudunga e hafla yinu, ngaridjo onana tsena harumwa ndjema za saya. Maa salam.